Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Aadi na kita han ikanapulo kag 7 na Domingo han katuigan. Ako hi Jans Gomez, usa nga ecclesiastical artist dinhi Archdiocese of Palo, para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Usa ka panahon nagampo Jesus didtohin usa nga dapit. Kahuman na niya, nagsiring ha iya, inusahan iya mga tinunan. Ginoo, tutdoi daw kami hin pagampo, sugad god nga nagtutdo hiwan han iya mga tinunan. Ginsiring hira ni Jesus. Sugarahini an iyo pagampo. Amay, pagdayawon unta an imo baraan nga ngaran. Maghadi ka unta haamon. Tagi kami hin adlaw-adlaw han pagkaon nga amon kinahanglan. Pasaylo a kami han amon mga sala, kay napasaylo man kami hadton mga makakasala haamon. Ngan ayaw itugot nga mahingadto kami hin makuri nga pagsulay. Nagsiring pa Jesus ha iya mga tinunan. Kun pananglitan, usaha iyo makadto habalay hin sangkay hakatot nga hingabi, ngan masiring ha iya. Sangkay, pahudma daw ako hin 3 ka bug-os nga tinapay. Inabot ha akon balay, inusa ko nga sangkay nga naglalakaton. Ngan waray ko sadang igdurot ha iya. Ngan kun pananglitan, magbaton an imo sangkay tikang hasakob. Ayaw na ako pagsamuka, trangkado na an porta, ngan nangangahigda na an akon kabataan og ako. Diri na ako makakabuhat hin paghatag haimo hin bisan ano. Niyan, ano man an imo bubuhaton? Susumatan ko kamo, bisan kun waray niya tuyo hin pagbuhat, ngan paghatag haimo hin tinapay. Tungod nga sangkay ka man niya, kundi mabuhat na lahiya, ngan mahatag han nga tanan nga imo ginkikinahanglan. Kay diri ka man naawod hin pagpadayon hin pag-inaro. Sanglit, nasiring ako ha iyo, pangaro ngan makarawat kamo, pamiling ngan nakakaagi kamo, pagtuktok nga naabrihan an porta ha iyo. Kay makarawat an nangangaro, ngan makakaagi an namimiling, ngan aabrihan an porta ha iya nga nagtutuktok. Kay may ada ba usa ha iyo nga mga amay, nga mahatag han iya anak, hinhalas kun mangaro hiyahin isda, o tatagan ba niyo hiyahin bungad, kun mangaro hiyahin bunay? Bisan kun magraot kamo, maaram kamo humatag hin mag-upay nga mga butang han iyo mga anak. Sanglit, labaw pagod nga mahatagan amay niyo halangit, han Espiritu Santo, hadton mga maaro ha iya. An ebanghelyo yan na, sugad han siyahan nga pagbasa, mahitungod han pagampo. Andamo nga mga bahin hito, upod na an parabola, mahitungod han hangyo, han usa nga sangkay, hakatot nga han gabi. Nag-andam para ha usa nga punto, ha ultimo god nga sinurat nga pulong, iginpapakita ni Hesukristo, an gidadakui ngan pinakaimportante nga grasya nga sadang pangitaon ha pagampo, an Espiritu Santo. An baraan nga Espiritu, an garantiya ngan aton pangaro, pamiling ngan pagtuktok, maghatag han ginkikinahanglan nga resulta. Kay an Espiritu Santo, nagtetestigo para haaton, ngan naguhubad han aton mga pagampo, ngadto han pinulungan nga epektibo, nga nagsusumat bisan han diri maipahayag nga mga tinguha han aton mga kasing-kasing.
San Pablo nagsurat ha Roma 8 bersikulo 26 ngadto 27. An espiritu na bulig ha aton didahan aton kamaluya. Kay diri kita maaram kun ano an aton ni gaampo sugad han aton kinahanglan. Kundi an espiritu ngahaw amo ang nakikimaluoy tungod ha aton. Nga may mga pangaraba nga diri sadang haasoy ngan hiya nga naguusisa han mga kasing-kasing maaram han hunahuna han espiritu. Kay nakikimaluoy hiya tungod han mga baraan sumalahan kaburuton han Dios. Ginoo nga Hesus, buligi kami nga maging duok ha Espiritu Santo, an amon para bulig, ngan mag-uyon han amon mga pag-ampo, ngan mga hangyo ha kaburuton han Dios. Amen.